Halo teman-teman, saya punya power mini ampli lagi ya. Ini PAM 8406 ya. Nah, ini ada soket inputnya. Ini soket VCC. Nah, ini VCC ground dan speaker ya RL ya. Untuk teman-teman yang sudah memiliki kit ini ya, silahkan komentar ya. Ini gimana karakter suaranya ya. Nah, ini ada tripod volume L dan R ya, seperti ini teman-teman ya. Nah, ini IC-nya IC PAM 8406 ya. Kayaknya bagus ini teman.